19-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз аибашьрақәа ҩба рветеран Алықьса Шаниа иахьагьы дыӷәӷәаӡа дыҟоуп. Иара игәалашәоит 1941 инаркны 45 шықәсанӡа ицоз аибашьраҟны дызлахәыз ахҭысқәа зегьы. Ус аума, рҳәеит, ас Киев бомбили, нас бомбили, рҳәеит. Аибашьра иалагеит. Ну, 18 шықәса зхыҵуаз зегьы учёт аҟны ҳгылеит. Изхымыз рыла авоенкомат ахь иҳаԥхьеит, учёт аҟны ҳдыргылан. Сара училище ахь сдәықәырҵеит Краснодар. Уа ишыҟаз акәымкәа, Краснодар хымз раҟара ҳхыҵхьан. Гәақьҳәак Краснодаргьы алыжьра иалагеит. Краснодартәи арратә ҵараиурҭа аҟнытә Алықьса Шаниа иҩызцәа акурсантцәеи иареи адҵа рырҭеит Краснодарынтә Ереванҟа ицарц азы. Априказ ҟалеит, полностью Краснодарский военно-пулемётный миномётный училищегьы, артиллерийский полк и запасной полк Краснодар игылаз абарҭ ҳдәықәырҵарц, Цебетон аибыҭара иалаган. Аха ажәҩан ԥсы шамаҵ атәыла ҟәбалшәа дальневосточный ар иҟаз, кадровая служба иҟаз абарҭ эшелонк ааит. Ҳара аучилище априказ ҟарҵеит, Краснодар ҳахганы Ереван ҳаргарц. Краснодарнтәи ашьхақәа ҳархыҵын, мызкы амҩа ҳақәын, хә-баталионк. Алықьса Шаниа деибашьуан Ростовтәи аобласт аҿы еиԥш Украинагьы. Араҟа ауп иара ахәра ахьиоузгьы. Украина ҳалалеит, убра разведка аҟны начальник разведка дҳацуп, Герой Советского Союза киргизк дҳацуп. Абарҭ акоманда ҳамоуп, разведка ҟаҳҵарц. Аҩнқәа рҟны игылан, снайперцәа хысуан. Апланшетка иҟәымҳәалоуп абра начальник разведка. Дҩаҵҟьеит, аҟыԥҳәа ахы иқәшәеит дызгаша. Аха сара абри схәыцит, абри планшетка ихыхроуп сара интерес сымоу уажәы. Ари аџьабаа зегь ара иануп. Абас иақәшәеит. Исыхьӡ сзымдырӡеит, скаҳаит. Сабџьаргьы каҳаит. Саргьы скаҳаит. Амала сыԥсы иаԥшәахаз убри ауп, амедсестра ирласны аканал, траншея сҭалыжьит. Аибашьраҿы иоуз ахәра ӷәӷәа ашьҭахь Алықьса Шаниа Аԥсныҟа ддырхынҳәит. Аиааира амш дахьаԥылазгьы араҟа ауп. Иан, сшәасҳәоит, анцәа ҳазшаз, зыԥсы ҭаны иахьа иҳамоу рыԥсы ҭоуп, зыԥсы ҭам аџьанаҭ рауаауеит. Иахьа ҳҿар ибзиаӡаны игылоуп. Иан, сшәасҳәоит, анцәа ҳазшаз, ҳаԥсадгьыл аҟны иҟоу ҳҿар аԥхьа инаргылан, ҳаибашьцәа аԥхьа инаргылан, зыԥсы ҭаны иҟоу абзиарақәа иҟоу рыгымкәа, агәырӷьарақәа иҟоу рыгымкәа, абзиарақәа Анцәа ирзыҟаҵа, агәырӷьарақәа Анцәа ирзыҟаҵа. Сынтәа ҳазҭоу амза 15 рзы Алықьса Шаниа ихыҵуеит 89 шықәса. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.